Бүгінде жүгішке болды қачқан баяқ емелерізді. Бүгінде жағалап қызылдыр бөжі оманған бек өшіралы соғы оғадан қашыл манан бақтар жүген байлы соғы. Дәрдан тұрсын аки баяқ ислам арын баяқ ұзман баяқ Бүгінгі жиында Акибаев Ислам ағамыз атанды, Акибаев Асымов ағамыз. Дәрдан тұрсын Киев атай, Құрман Әлекемін дәрдан. Thank you.
돼요. 아, 네, 매직 시기로도 좀 더 스피커가 되겠습니다.